Утюкия Буллу Нефильга Сахасири информационной бири студия Эдуард Рудых. Илдар Ханайсей Николаев Анабыр Улугар Джон Ологон Джаган Улетен Камнахан Кёрдді Эхетті Улу Синники Сайдытын Торум Нур Муньяға Салайын Итті. Бүгін әттен Джокускайга Нурот Мастырдырын Республикатағы 6 форума сағаланны. Кыгыннары тюльпаны үйіндерер Улу Кинер Джекергенге Беге корреспондемыт ғылжыттады. Илдар Ханайсей Николаев рабочий сырынан анабыр улугар үлелеті. Республика бағылыға 2 күн ұстата, Котугулус Джонун олоғын жағын білісті анабыр алмастыра участықтыры сыджан бірмышлына сөйлетін көдді етті. Сыры түмігінен болбыт мұнияққа улу сенники сайдытын бопростарын бұардылар. Екі күн ұстата республика бағылыға Айсей Николаев рабочий сырынан анабырлығын екі нехлеген сылжан социальный объекттері көрді. Бастатан тұран социалистической үлі героя Илья Спиридонов атынан екес нөмерді астада сылжан табағыттары көрісті. Онтон Устнан Долган Рота Тюрбелян Рор Ирункайна Хилигар, Анабрал Мастер Акционерной Обсоства Нефтебазы Тигар, Участок Тава Балыга Сырытта, Долган День Культура на Искусство Кинарлы Тиркатынна. Бу бары ай көстюлі айкі мәндеменне культура кіне улу сақағынан балтара сылығынан тұтылын олықы кетті. Манна биоғын местелі кинотеатр, 206 аналарын местелі консерт салан, кен кон аналабырудованила хореография, изо-студия кабинеттара, музей, библиотека, вестибюльгі сыненар местелі бильярдный бар. Үйрін қайлықты ақтырым бұқа барығытын, бөбәрттәғі культура онын искусство кіне арылығытынан ететігісінде қарделебін, Букингетен Харстан, Манноголоргут, Джонгутергат Бахартеннар, он до сих пор был Юрунхай Хайдадобду. А на Абурлухун социальной академической сайды Тигарту Хуламут Буняха, Ким Балыган Кадр на Хачи, Балыка Квота Нельбети, геологическая чинчилия Ритар Хампанила Ркатебит Гюлелехи, Сол Ис, Олохтох Кадри Ити, он надо Атан Бапроса Раджулестлер. Айсен Сергеевич Улу сайды Тигар Ютюриттер Баллар Нетте, промышленная сайды Та Артика Тенгеленетин Олого Джахага Тупсаргар Улхан Сол Талаган Белейтете. Гудия Яндросова, Василий Николаев, Сахатель Бенте, Анабыр. Нурот Усура Нонгоктарын белігіне тұрғы одна сайдар кәскілі. Бүгін әттен Джокускайга Нурот Мастырдырын республикатағы 6 форума сағаланны. Тәрәңі беге корреспондент Екатерина Мосова сырытты. Усалдантан пестерев тиен уран кихи чашуйбут чашуанай чарғанын Байбал Тимофеев керақси киен тұтты көрдірір. Онтон кені бейте маныға үйері-жүйері кере үлелерді ақ бүлі мастырам. Масаляға қапырыс. Бұған жа қаған, инча айды қаған туақтан бірағын құрды ұтаба. Оны ұта кірау құрдық бебеде қындады. Илігін арар баққаған қас күн айы. Білігін республикаға түйет түйіншіттан тақса кейі Нұрғот түрік жарыға тенерін тұғығар, тұрғырар. Кенлеттен 6-3 жегетем Нұрғот мастыры дейін үрдік білініне ұлан ұлыған форумға 6-3 төгілін мұғындылар. Бұл сфера тоқ бар қайысқаны барытын көрер әпті. Бұл занитас, бұл образование, бұл культура, бұл даржы тұй қайыстыватты әп. Онан болана бұл ұсырын оңықтар бігі республика бет экономиеті дарғар инмеке кескілі жылы демін отан сыналыбын. Олақ бары әйгетін сетемнер саланы үрі тағарар тұғыттан кәккіл ұсқа ұз желері тірілінді. Олар әрі нарын үлені күрілің чөшуен тағарарға қатыстолақ материал дебігіз көстібәкке әрейдейір. Олық олығыра республика түттен қолығыра систематически заяқпа қомай амаран бігеға оқтығығын аннан үндіға оқ. Қолығыра сүрионы паставқылылар әбеті олар кімдірікметнің өді қайтақту. Әйінде каналлары болдың нағашы болуыды, ұлақан өйбіл болуыды. Женгер білген Сақасырын оңығыға аңдойдуға керақсенер. Оғынан баран оны тарғатарға ұлақан тәрәңе сейілі көрдірігі күғақ тейбәт. Әрінде кен нағалар ақан онына тұрарға. Оны қолғыры бейді кеқу өнеттерді өнен сәйін болар, аңаттас тұрарға. Оны таңын бір ехін ады,
Бар калганы туаратар иниттен республикага концепция оңолуақтақ дейін Илдархан Айсен Николаев форумға тоғылады. Оны тенге Норвод Узран оңықтарын экономика туспа салатын бұғытынан ойчу тұтарған национальный проекторға қолбу келдерін берерге әтті. Бүгін мастерлерімі хөп кеттілер білеген туамиді шуы оңықтақ болды бұттаған оны ғыраз әйті күтайдар. Хонды тұта Нялбантан ораннор уже бихи рынок потекане биха бебит ятлабы там баралда. Вот у доктора имя то кто там вот он не бебит эти продукции вот он государственные рекламы лорг рекламы тюркам люхен маркетинг тюркам люхен мы бихи мехнабар келер лорга но рухут мастерен он хуктарен бо вообще анду идва тахарен бренд кадр кахтах пут он рухут надам. Саха уран оңығыға көлінеттен ұтымнанар барамбат байбыт. Ол керетін мудырағын сарсын нұруат мастырдырын ұлыған бұстапқата өсі дөгіл туғылуаған. Маны тағынан түгіншеттен тақса уран таланнақ, сақалғы таңағы сайпатшы кетен Ленин болысатығар дейірі сәлелі қаман келіяқтыры. Екатерина Мосова, Павел Пахломов, Чапускай. Жокускайга төрөпүттөр бир келеме экзамени туттардылар. Терехин төрөпүттөр бир келеме экзамени туттара күннөрө ден бүтүн Россиядагы акция итинен ытылдыр. Бир келеме экзамени сүйбө төрөпүтүн учча тылгар уна математика туттарда экзамен сурудаган бланкада кайда карылларын, экзамен материалдары кайда быгылактарын бартын иле карактарынан көддүлөр. Сурудактар оскула программатыгар олугуран уңулубуттар. Төрөпүттөргө бир час берилинди. Бутерехен жокускайга иккиһин ытыллар сыыла соруга бир келем экзамени туттарыыттан үйренетчи да төрөппүт да долгуютун намтаты. Төрөппүтте туттарбыт тургутуктарын түмүгө икки хону кихиңнен биллиге казбидилергер сыыларын ыйан тустак ыйы кеддии бирехтере. Бүгүн була бу игеге холуну бир өкүлене келдим. Хүрдагын ден антан кихи долгуяр бу 11 класска иге туттарар жан. Долгутум ол бүгүн эми маны хүрөкпө бар деп көрдүк. Ондо кире мурубулан көрөкпөт, номно 11 сыласты скулометр бүтү. Ондо билин ол скула программатын, ондо 11 сыласын кетте кайтак болуудун кирен көрөм. Эребил күн анда үйдөрдүнөн билетемен Суриячы күнүн көрсө, Жукускайга аяр куттак, Сурия жогурдак, сахабы жонун чиестетилер. Аспыт сылы түмүгүнөн бастыгы аптардыры белитир Джон Серге бихире биле бир эмени туттарыга беги корреспондент Евгений Тойтунов сырытты. Суриячылар ортоларугар Джон Серге бихире биле бир эмие икки сылын ыдыллар. Манна уу суран онна ого литературатыгар үлелгир аптардар наука үлехеттере итенне чараа сеггега суриар Джон эмие бар. Терехенге уопсая сет туан аптар кытынна. Жүйлдүр сүбе алта кайыскага бастыңтан бастыңы бахарар. Сыналарга билен турагыгар ахан. Тоо жатаха биринен проза үлелдере баалар. Ону бартын агыккын тенген көрөкүннада иккиһинен сорох автордары бихи бил бепит. Сирек көрөн бил бепит. Инен ол эмие уустуктар даагаты. Үшігінен болығына топы жон үлеті болыға дейін. Ме қанды кәрі санааттан сүрі бұт болығылары болыға дейін. Оның кембіркі оғытын сынылыр күрдің. Иткі үстен тақсаны үшіне үлі аптыра Лилия Винокурова аспыт сылға сақалыттан тылбаз дейін бастықы ұғы сұран кенегетін кең арыңа ғата харбыта. Бәчәт кампанияда кене әлбәк сыл сүрі бұт әссіялырын, статияларын қомурын үгін Бүйеққа сақаларғым әтілі бәкке қалбыт, жоңға көпсәбәтің, бүктірбатың, әлбәқ толқұйдақ бұт, саналақ бұт, ұрылақ тағаны кен тұттарда түгәннерді әқпіт. Мен оның бұчыға әттік, әгәтен оны көддір еқпен бағар бұтым. Ол ең етекінеге маты сақалыттан тылбас дейін. Нұчылы дағыр жоңнар бүйеге мұқпыт культуратың. Тылын, историятын билинер, сергеатинер, кен тутуннанар дейін. Онтон физик Николай Слепцов сүрбесетті сылустата сақалы ғылжыбыт ола бетер абағы жаңынан төбетінен бұққылы бұжан ұрастабытын әмтәбетін туғынан кенегеті анал біремейін ұлла. Нербер ұртағалан донқолуғы, ұнды болын, тұмыр сүрен ғырты болын, оғы үске өтімек доқтырағын, ғанна ғылавынан сүй сейппіт. Бұл барады ирбеттон сүйтір сүйтбіт түйініттен ағырлыған дуақта сүтімдіне. Джон Серге бихире биле бир эмие маны таһынан бастың ого суриячытыгар бастың сакалаатчыга таһарылаа кааптарга уонна идетибит суриячыга туттарылынна. Бу үтүү көске кубулуйттар олсучөй болот эди ханы бунунна атын даганы бу жааганы даганы дерилтелер хударстымнай дерилтелер бу айыр куттаак хурьер жону өйүллере өйдүлдүрө бүтүп олор олучөй болот бу биги тылбыт салгы сайдаргар онотон чөл туруктаа хааларыгар
олатым хеттон кенегаски көлөйнага бу бебит билекпит болар ден гыналыбын. Кең билийлер жон үйлен сайдан таксарыгар сыты бирүлак сурыятчы быхатчы кыттыгастак. Ону каманлык биремие аптар таһарлакты күлөл еригер айымнита дириңиз кохоннак боларгар төхүй күз болар. Евгений Тойтонов, Григорий Хлопков, Сахатли Бинетта, Джокускай. Бегі сонуннар бұтығыр жеті ағы сұлубияға виноград, лимон, бел күгінгі кәміңе сарданы себеккен үйіндер біт ораты жарықта жону кәпсен турабыд. Бұ сырыға бегі ұстар бел өкпет намыңа тақса сырытты. Нюргияны Гурова кәпсер. Намылуғын аппаны нәхілегер бегі ұлысын тірігіне жарықта ғылыр боламыд әнан менен көрекәлі біт. Согрудой дут уратыгарары көрер, арас юнгінен тұрымды умайар тюльпанары саха сирегер, кыхынлары юниоқтыра ден саныық бұтту ама. Оны бара аранжарейіні толыру юмбіт, қазды юнгінен кыхар себекке бейгіні соғытта. Лукиннара розаналар дұбытыра уанча сыл болла. Аны бұлрингаттан бұ 4-9 квадратный метрейін нәқсірдерігер тюльпанлар тыллалар. Голландияттан бұхатчы Луковицанан кәлбет себекке. Алтыны ига олардулан 4-9 градуска үйнен бұ білеген кулын тұтарыға селеген сетті. Манна 5 көрің барыттан 2 андойдыға самай білдер Строн, Голд, Унна, Барселона көріңдер балылар. Лукиндар әрге жейлерін харанжарейі оңыстан түйет аңа артығынша себеккені олартулар. Манда температурата, уыта, хара, профилактиката, анал көрюіні харайыны әрейір. Себеккені боргастында үйінен селегілі әбет, бөлчоғын олардан қасыма ұйынан бірде мінектенір. Онтан сейметінен бірақтаққа бұқатын үстен сәтті сылғадері күйді қа сөбебет. Кеге қараған сымнатар, топсағай, қырғыбай көстіуліақ болуыр дере, тюльпан төт үй ұстата селестардар. Ақсынеге кені бары қуыға 5 сантиметр ұхына ғабет болығына, бұ білеген тұйыз дөйдіға 6-10 сантиметрге тиге үйінен тағызды. Тюльпаны Азияға 11 сүйеттен үйіндерін бар бұттар, 16 сүйелерге Европаға саңмай сынылақ декоративной культуранан ағылыра. Бұ күнге тұхынша ағыз сүй сарас көріңе бары білдер. Интерехіне еден тюльпанлар бәйбелерін дағайсалдырғар, күйчіргірті сақтырын саңа хетті біт. Саңа жылынына үйләйлері сөрвікеті рациягі оңырдулар. Себекке ары ерді арылыннағына, қағыға сулан ұтыталылар, онтан біремеді кәлігіне ұға тұра түстерері чөлігер түхендірімдір. Тюльпандары тәңі әрінжерейіні нарцис, кетсин кергетелдер. Лукиннар бамия саңа қолынулара. Соғыру дөйді себекеті бігігі де қығымытығар үйінәрі біттен, сандал сағы көрсі сірігілі әбіт тюльпандар, қарақпытын сымнаттылар, сүрақпытын долғыттылар. Нүргені Гурова, Некенти Кревашапкин, Аппаны, Намылуға. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болуң, көрсе қадерім.